Ku tshipungu tshia dikumi ne muanda mukulu ne ku tshipungu tshia dikumi ne tshitema, musangu uvua bafuki ba mamanya ba bena Dutch bajuka panshi bua kutabalela tshiena kuabu, kutshilengeja, kutshituisha miaku biakane ne kutshitungunuja kumpala, kakuvua miaku yonso ivuabu bajinga mu tshidotshi to. Bua kuamba malu avua abasamina muoyo, bena Dutch bakaditua ku mudimu wa ditentulula dia mikanda ivua mu miakulu minene ya kale, Tshilumiana ne Tshingeleka. Pavuabu bahanga miaku mu tshidotshi, bavua bayikeba mu ndimi ya bena mutumba nabu, bena France, bena Italie ne Bangeleshi. Pavua bionso ebi kabiyi bikumbanangana ne majinga abu, bavua bafuka miaku mipiamipia too ne muayi tshidotshi anyi tshiena Tedesca kuandamuka muakulu munene wa mamanya mu bukua bisamba. Bonso buetu tudi bamanye bishima bivua bienzeka mu bena Dutch kunyima kua mudimu eu. Nnganyi udi mupanga bulobo bua ba Dutch mu siyanse, mu makumi, mu bujikudi bua ngenyi mikulu, too ne mu nteknoloji ya dibambula dia biamu ne mashinyi? Ntshinyi tshidi luendu lua bisamba bikuabu bia bukua-matunga mua kutulongesha? Katupu muoyo to. Tuikale bamanye ne, tshintu tshionso tshidi muena France wamba, Mungeleshi udi utshiamba. Bonso kabena batshiamba mu muakulu umue to, kadi bonso badi batshiamba mu meyi mimpe bua bantu kumvua tshidibu basua kuamba. Tshionso tshidi muena Italie wamba, muena Hollande udi utshiamba pende. Bonso badi batshiamba mu miakulu ibidi mishilangane, kadi mu miaku misunguluja bimpe bua bena kuabu kubateleja. Muomumue ne bionso bidi bisamba ebi biamba mu miakulu ya kuabu, tudi mua kubiamba hetu mu tshiluba. Tudi kabidi mua kubiamba mu meyi mimpe idi mua kutuila bantu ku matshi. Tshidi tshikola tshidi anu kukeba anyi kufuka miaku miakane. Tshidi ne mushinga tshidi anu kumanya tshinyi tshitudi tuihata. Tudi ne tshia kukokesha ndimi ya benyi. Kadi tudi ne bua kushiya tshilele tshia kuambulula ndimi eyi tshiakulakula bu bantu badi bajibala lungenyi. Mu dimona dianyi, anu bakebuludi badi bamanya kubulukuta miakulu mivule ya benyi ke badi mua kupanda njila mipiamipia bua kushintulula bibidilu bietu mu mfundilu e kufila tshilejilu tshimpe kudi balongi ne batshindonda babu. Anu bakebuludi aba ke badi kabidi mua kubueja biakane mu tshiluba ngenyi mikulu ya nsongo idi mua kumena ne kukuatakana miji pa muaba. Mushinga wa mudimu eu netuujadike anu patuntumuka mamanya a tshiluba adi mua kutabaja mesu a balongi ne kuvudija bubanji ne disanka mu bikondo bitshivuabu. Mamanya onsu adi bukua-bantu bukungija katshia ku nsanga-lubanga ki mmatekela anu bisamba bikuabu to. Mu kalasa ka bukondobodi, mudimu wa bakebuludi ng'wa kukondobola mianda mibutshika ya kalekale too ne ku lelu. Mikanda idi yumvuija luendu lua bukua-bantu ku tshikondo tshia tshikulukuku itshidi mivinyakaja mu misheta mikanga ne bikuvu bia tshiamu tshia mitaku. Tshilejelu, tshifukilu tshia kumpala tshia muntu pa buloba tshiakatuadijila mu Bafika pavua bisamba bikuabu kabiyi bianji kuikalaku. Bafika ke bashidimunyi ba bakuabu. Bua kubika ku tulu, bisamba bivule bia pa buloba bivua bilua kutupula ngenyi ya kushidimuka nayi ku muelelu wa musulu wa Nyolu mu mpata ya ku Bukama kukadi mpindieu bidimu bipita pa binunu ne bikuabu. Bankambua ba Bangeleka bavua batudila bonso ku buloba bukama bua bafika bua kulonga malongesha a bena Kapata. Batshidi ne mpata badi mua kuya kudimuena ne yabu abidi muvua bena Kafata bashisha mbanza ya misonga ya bimanu binenanenayi bia mabumba biengeja bibalakana bu ngondu wa tshibalubalu. Badi kabidi mua kuteya ntema mu miaku ya kalema wa bangeleka mu mukanda wa Tshitolumat. Nansha mema mufunda mukanda wa mabeji tshinunu, tshiamba kukumbana kutela mena onsu a bamanyi betu bavua baya kulonga ku Kafata bua kubueja bukalanga kumue ne ndolu mulenga wa mianda ku Mputu. Ku kabundubundu, ku tshikulukuku, ditunga dia Kafata divua dinema lumu lulelela mu dimanya dia malu. Nansha bakebuludi bavua kabayi banji kukudiata makasa bavua anu bashimangana mukavuabu bakuya bua bobu kunemekibua ku mesu a bantu. Tudi mua kufuanyikija bienzedi ebi ne bienzedi bia bamanyi bavule lelu padibo baditemba muvuabo baya kapeta mapoloma manene mu tulasa tua ku Amerika anyi tua ku Mputu. Kanukemi to. Malu a panu atu tshinyungunyungu, dimue apuila mu dishiya dia muamua, dikuabu adipuila mu dishiya dia munuemu. Ndelanganyi ya bukua-bantu itu yenza malu a anu muenzenza kale badianjila, malu akamanabu kuenza kudi ndela yayi. Ke kipatshila ka muyuki utudi nawu panshi. Kulonda dikasa dia benyi anyi kulonga mamanya a benda ki nkubunda tshibawu to padi mamanya mine atulongesha mudi kuibaka biakana panu. Katshia katutu banji kumvua bantu batumbisha mamanya a tshisamba kampanda ta kansanga padi tshisamba etshi katshiyi ne muakulu wa kupatula nawu mamanya atshi ku bantu. Muakulu ndibuki dia ngenyi dikuta. Bafundi badi bapaya ne bakuta ngenyi yabu mu mikanda. Patudi tubala mikanda ya Mfualansa, tudi tukutula dibuki dia mamanya a Mfualansa. Patudi tubala mikanda ya Tshingeleshi, tudi tukutulula dibuki dia mamanya a Tshingeleshi tumona bidi bikuta muomu. Kakutu mamanya a bena Dotshi kumpala kua difunda mu Tshidotshi. Kakutu mamanya a bena Itadi bangabanga ne bena Itadi kuahatula ku bantu mu muakulu wa tshiena Itadi. Mamanya a tshiluba adi malamina mu tshiluba katshia ku dimona dia diba kudi muntu ku nsanga lubangu. Mamanya a tshiluba tudi tuakuta mu mikanda ya tshiluba. Thank you.